Fjölni, afsakið, fyrrum leikmaður Skagamanna, gjörðu svo vel. Heyrðu þú? Já, ég hef ekki hugmynd. Nei, við tókum það. Ég hélt bara að vera að tala þjálfarann, hann héti Hákon, ég ekkert alveg inn í þessu. Við þekknum líka þjálfarann, þess vegna tókum við það. Nei, ég veit. Hann heitir held ég Úlfur eða eitthvað. Þú tókst þetta viðtal. Ég veit ekkert hvað hann sagði. Hann sagði bara að þeir eru verið ánægðir með skilurmennskuna og þeir ætti bara upp og skilur og komið þeim ekki óvart. Þeir eru ekki í hóknum. Nei, einmitt. Og síðan bara þetta, þeir fóru við tímabilið 2021. Það er góða minningar í það. Já. Skagan, möguleikana eftir þetta viðtal og svo viðtalið við Jón Þór. Þegar við erum búnir. Það er möguleikin í leiknum. Já, fyrir Skagan. Já. Segir þú á einhverjum tímapunkti að þú setja verkefni við hvað við fáum fyrir Skagamönnum í dag. Nú skal ég segja þér það. Hálf mínúta. Segja bara svona, maður veltir fyrir sig hvað við fáum fyrir Skagamönnum í dag. Já, sagði Hákon Ingi Jónsson, leikmaður Fjölnis, fyrrum leikmaður Skagamanna. Já, og eins og hann talaði það átti hann góða minningar hérna og einmitt þetta við fórum aðeins yfir þetta ár 2021 sem var náttúrulega ótrúlegt og náttúrulega bara menn er allir búin að gleyma hvernig tímabilið var fram að Keflavíkurleikurinn fræga og síðan bikarúrslit. Þetta var algjörlega æðislegt hvernig það kláraðist þótt að þetta var alveg hörmung fram að því. Já, nákvæmlega. Skagamenn mæta með sama lið og í sigrinum gegn Leikni. Já. Og engar breytingar. Menn að koma svona hægt og rólega tilbaka hérna á bekkinn og er að komast í stand eins og til dæmis Hákon Ingi Einarsson sem sjáum hita upp hérna. Já, algjörlega og Jón Þór allar ekki eins og þessi fræga klísja, maður breytir ekki sigurliði. Algjörlega. En maður veltir fyrir sig hverju má búast við á Skagamönnum í dag? Er það alltaf að sé það sama og við sáum í Breiðholti eða? Já, ég myndi að minnsta kosti reikna með einhverjum áherslubreytingum. Þar sem að til að mynda held að við fáum aðeins öðruvísi pressu, þar sem að verði meiri samvinna á milli Viktors og Arnórs framalega á vellinum. Og ég held að svona í uppspili verður svipað upp á teiningum, þar sem að við erum að fá Arli meira inn á miðjuna og höldum Daniel Inga út á kanti. Og ég held að áfram sé bara sett fókusin á það að reyna að finna Viktor og Arnór framalega á vellinum og koma svo hinnum á afturfyrir. En hvað, verður blúsandi sóknarbolti, erum við að fara að líka tilbaka eða hverju býstu við þar? Ég reikna með því að það verði pressað fyrstu 15. Ég held að kom enginn hinga á Norrólfsvöllinn á þess að lenda í smá sjokki og ég ætla að vona það að það verði annað på teiningunum núna heldur en í fyrsta og þriðja leik. Við sáum það náttúrulega í leiknum á móti afturheldingu hvað menn komu rosalega fókuseraðir og voru aggressífir í byrjun. Ætlum við séum bara væntanlega að fá einhver svipað og menn að reyna að koma marki snemma í leikinu? Já, vonandi. Við verðum allavega sem Skagamenn að vona það. En sömuleiðis tókum við viðtal við Jón Þór Hauksson, þjálfara Skagamanna. Skulum heyra hvað hann hafði að segja. Komum í gang. Þetta var flott. Það mjög langt þetta. Ég ekki prófa þetta. Það þarf ekki að draga orðið eftir frændaðir. Nei. Það var sama með Jóa Kalla. Það var alveg veisla að taka viðtal með hann sko. Maður þurfti ekki að undirbúa neitt sko. Hvernig fannst þér leikurinn? 1,5 mínúta. Hvað er næst?
1,5 mínúta. Hvert er Snorri að fara, veistu það? Ég heyrði það, er frábær spurning. Snorri! Snorri! Veitu, ég skal spyrja hérna bara. Við höldum bara okkar stöðu og hann skilur kameruna bara eftir svona. Gott mál. Já. Já, bara tökum bara svona létt, þú veist, hvetjum fólk til þess að mæta leikinn og þeir sem eru að fylgjast með bara njótið leiksins og ég sé svo að fara að taka við með Erni Arnarsinni. Já, hvað erum við lengi núna? Og við matur upp líka, veisla. Hvað er langt í þetta? 3:40. Ég tók aðeins spurningu hlýn í bakgrunni. Já, ég heyrði smá að því. Já. Það var alveg ákveðið. Hákon Ingi dettur hann inn eftir 1 leik. Pæli því. Við erum í útsendingu. Þeir sitja oft þarna uppi. Sem gamalt skamar. Skaga Legend. Já, farðu þig. Þá kemur í podcastið. Þá kemur í IA-TV podcastið. Þegar þú kemur aftur. Ég samningslaus eftir þetta tíma með. Samkvæmt mínum bókum ertu samningslaus núna. Ég byrjaði að tala við þig fyrir hönd IA. Ég byrjaði að tala við þig fyrir hönd IA, það má.
Já, sagði Jón Þór Hauksson, þjálfari Skagamanna, alveg maraþonviðtal sem þú tókst við hann, Björn Þór. Já, það þarf ekki að draga orðin upp honum, Jóni, það bara þannig. Heldur betur ekki. Þið fóruð aðeins yfir hægri bakvarðsstöðuna hjá Skagamanna, þar sem að hafsendinn Hlynur Sævar hefur verið að leysa hana. Já, komur hann svolítið óvart fyrir hvað ég maður í 2-3 leiki síðan að hann kom inn í hægri bakverðin út af nú eiga Skagamenn bara hreinrækta bakverðið, það er náttúrulega Hákon sem er náttúrulega stígu upp úr meiðslum og síðan er Árni Salvar sem kom inn í upp að tímabils og síðan Jón Gísli sem hefur leyst þetta ágætlega, þannig að maður veltir fyrir sér hvað verður þegar kemur Hákon inn þegar hann er komin úr meiðslum eða? Maður myndi ætla það að þegar hann er orðinn 100% heill þá muni hann koma að inn og þá er einmitt spurning ef Hlynur er að standa sig vel hvort að verði einhver hreyfing á hafsendparinu. Já, Hlynur er staðið sem mjög vilja hafsend, þannig að það er spurning hvort að hann kemur inn fyrir Pontus eða eitthvað slíkt sko. Það getur vel verið að sé einhvað hlýðra í varnarlínunni þegar hann dettur úr hægri bakverði. Algjörlega. Allavega þá reiknum við með stór skemmtilegum leik hér á Akranesvelli og við hvetjum alla sem er að fylgjast með og hafa tök á að mæta, að koma hingað og fylgjast með. Annars bið ég ykkur bara að njóta þessar útsendingar. Sjálfur ætla ég að fara upp og lýsa leiknum með Erni Arnarsinni og ég ætla að senda boltan nú strax upp á hann. Gjörðu svo vel, Öddi. Takk fyrir það, Sverrir. Og velkomin aftur fyrir hönd IATV. Býð ykkur velkomin að skjánum enn og aftur. Þökkum Sverri og Birni fyrir þeirra framlag hérna í upphæfi útsendingar. Örn Arnarsson heiti ég og ætla að lýsa þessum leik ásamt Sverri Mar hérna eftir IA Fjölnir framundan og ég held að við skulum bara vinda okkur í byrjun á Skagaliðinu eins og þeir komu inn á hér í aðdragandanum að óbreytt lið frá því á móti Leikni. Við sjáum það hér, Árni Marino í markinu, Arnleifur í vinstri bak, Hlynur Sævar í hægri, Pontus og Jóhannes Wall í miðri vörninni, Indriði Áki þar fyrir framann, Arnór Smárasson og Steinar Þorsteinsson á miðjunni fyrir framann Indriða og síðan út á kantunum Daniel Ingi og Gísli Laxdal og Viktor Jónsson upp á topp. Á bekknum Hákon Ingi, Jón Gísli, Ármann Ingi, Breki Þór, Haukur Andri, Árni Salvar og Dino Hodsits og þjálfarið þeirra Jón Þór Hauksson. Og kannski sjáum þá byrjunlið hjá Fjölni. Sjáum það hér, númer 25 í markinu er Sigurjón Daði Harðarsson, númer 3 er Reynir Haraldsson, númer 4 Júlíus Mar Júlíusson, númer 6 Sigurvin Reynisson, númer 7 Máni Austmann Hilmarsson, númer 8 Óliver Dagur Tollasius, númer 10 Axel Freyr Harðarsson, númer 11 Dofri Snorrason, númer 23 Hákon Ingi Jónsson, fyrrum leikmaður IA sem við heyrðum viðtal við hérna áðan, númer 28 er fyrirliðinn Hans Viktor Guðmundsson og númer 29 er Guðmundur Karl Guðmundsson. Sterkt lið Fjölnismanna eins og hefur komið fram, þeir sitja náttúrulega á toppnum á markatölu þó en hún er ansi vænleg í varamarkmaður Fjölnismanna er Halldór Snær Georgsson og aðri varamenn er Samúel Már Kristinsson, Daniel Ingvar Ingvarsson, Orri Þórhallsson, Vilhjálmur Yngvi Hjálmarsson, Bjarni Þór Hafstein og Árni Steinn Sigursteinsson og þjálfari þeirra Úlfur Arnar Jökulsson. Nú eins og fram hefur komið þá eru það Fjölnismenn sem sitja á toppnum með 10 stig eins og Grindavík og Afturelding en með betri markatölu. Í 4. til 5. sætinu sitja Selfoss og Þór með 6 stig hvort lið og síðan koma í 7. og 7. sæti Njarðvík og IA með 5 stig eftir 4 leiki. Sverrir Mar kominn hérna til mín. Já, blessar. Sæll Sverrir og takk fyrir ykkar framlag hérna niður á vellinum. Já, bara takk sem er leiðis. Takk fyrir að gefa okkur tækifæri. Já, algjörlega. Það er bara, þetta er vettvangur fyrir fólk eins og ykkur. Takk. Hérna, liðin er að koma hér inn á. Dómarar í dag eru Elías Ingi Árnason, það er svo sem að stjórnar. Það er þetta tjálta til. Algjörlega, og Hreinn Magnússon og Smári Stefánsson eru aðstofadómarar. En já, það er spenningur í þokunni. Já, algjörlega. Maður sér svona að það er að týnast fólk á völlin og eftir hennar sigurleik síðast, ég meina við vitum alveg hvernig samfélagið á Skaganum virkar, að það er einhvern veginn, það brosa allir breiðar þegar Skaginn er á sigurbraut og það virðist vera svona hægt og rólega aðeins að bætast í. Já, hversu mikilvægt er það fyrir IA sko að tengja saman sigra? Það er náttúrulega komin eins og við sögðum fyrsti sigurleikurinn eftir
já, svona erfiðar fyrstu 3 umferðir. Já, það er Óhætt að segja. óbóðslega mikilvægt að ná, þetta er í raun og veru krúsíal leikurinn. Auðvitað var mikilvægt að fá fyrsta sigurinn en eins og þú talar að tengja saman 2 sigra í röð að þá svona er hægt að búa til smá rönn. Akkurat, Fjölnismenn náttúrulega eins og ég sagði, er á toppnum eftir sigur gegn Ægi í fyrstu umferð, 1-0. 3-3 jafntefli við Þrótt Reykjavík, 2-1 sigur gegn Selfossi, síðan 6-0 sigur gegn Þór. Já. Þetta svona á pappírunum þegar maður rýnir í þessi úrslit hjá þeim, þá erum við að fara að sjá hérna alveg þrusu sterkt lið. Já, og Fjölnisliðið er bara ofboðslega gott og það er bara vel mannað og valinn maður í hverju stöðu. Hér er verið að heiðra Steinar. Hvað er þetta? 200 leikir fyrir IA í meistaraflokki. Það er ekki ólíklegt. Skulum... Ég held það alveg örugglega. Já, það stemmir. Já. 200 leikir, frábær árangur og hann er nóg eftir ennþá. Já, hann er nóg eftir. Bara áhuga maður. Reyndar eitt sem ég tek eftir og það er það að Haukur Andri Haraldsson er komin inn í byrjunarliði og það er engin fyrirliði Arnar Smárason. Það er rétt, skarplega athugað. Viktor Jónsson fyrirliða bandi. Akkurat, það hefur verið eitthvað sem hefur þá gerst í uppbytun eða menn hafa verið að prófa eitthvað. Þú ættir nú að vera innanbúa maður þar? Já, ég veit ekki betur en að minn maður hafi verið ansi peppaður í dag og ég sá hann hefja uppbytun hérna áðan en spurning hvort hann hafi fengið eitthvað tak eða ekki liðið nógu vel því að hann er allavega, það þarf mikið til að hann svona fari út af áður en leikurinn hefst og svona stór og mikilvæg leikur. Já, það eru ekki margar fyrri viðuregnir þessar liða svona miðað við mörg önnur að samkvæmt gagnagurinn í KSÍ er þetta 18 leiki reyndar þar af einn í innanhúsfótbolta. Já, einmitt. En með honum, ef hann er talið með þá eru liðin algjörlega jöfn á að unnið sikkvora 6 leikina og 6 verið jafntefli en nota bene þessi innanhúsleikur var Fjölnissigur þannig að við tellum hann bara ekki með. Nei, við gerum það ekki. Það er alveg klart mál. Já, bara eðlilegt að liðin hafi ekki spilað neitt óbúslega oft. Hvað er Fjölnir 40 ára gammalt lið? Já, 43 fyrra. Megnið að þessum leikjum eru þó í efstu deild. Já, einmitt. Og en já, svarta þoka hérna. Já, áhugaverð þoka. Já. Sem er svona lættist yfir 5 í dag. Já, það var bara, við vorum að koma okkur fyrir hérna á vellinum og horfðum út yfir Faxaflóana, þá horfðum maður á hana bara að koma. Algjörlega. Svo hvítan vegg. Ég nefnilega keyrði hérna inn í rétt fyrir 5 í dag í sólskinni og svo var ég mættur á æfingu rétt rúmlega 5 og þá var komið þoka. Algjörlega. Þetta er nú fyrirbæri sem að austfirðingar þekki ágætlega. Já, heldur betur. Kannski ekki eins algengt hér. Nei, ég þekki hana vel frá mínu sumri árið 2016 á Norrfirði. Já. Það var oft ansi langur tími sem að þoka þar. Já, en þá er leikurinn komin í gang. Það eru Fjölnismenn sem að hefja leik. Við erum að horfa hérna á sín 3 manna varnarlínu. Já. Þeim megin. Já. Skagamenn búin að vinna boltan strax. Það verður forvitnilegt að sjá hvernig Skagamenn hefja leikinn, hvort að maður hefur verið að velta í fyrir sér að henda nú ekki í að illa að liggja tilbaka og ná að sækja hratt með varnarlínu andstæðingarna framalega á vellinum. Nei. Sjáum hérna strax langan bolta upp í hornið á Steinar. Það er rangstæður. Rangstæðan dæmt fyrir rest. Nei, það er alveg rétt og svo er bara spurningin hvort að það sé upplegg sem að IA á að mæta með inn í leiki í lengjudeildinni. Þetta á einhverju tímapunkti þurfa menn að kyngja stoltinu að sjálfsögðu en maður er svona að vonast til þess að liðið sé allavega að drilla til þess að geta stýrt leikjum og svona verið með yfirhöndina á boltanum og það eru nú alveg sömuleiðis leikmenn inn á vellinum sem að eiga að geta það og ætti að geta og eiga bara að gera það því að það er það sem er lagt upp með. Hér eru Skagamenn búin að vinna boltan hátt á vellinu. Viktor Jónsson, já, kannski leikmenn sem áhorfendur ætti að hafa augun á Fjölnismegin. Hákon Ingi að sjálfsögðu með 4 mörk eins og Máni Austmann. Já. Hilmarsson
óbúslega sterk þriggjamanna framlína sem að gæti allt eins verið að spila í efstu deild í rauninni. Það var allir spilað fjöldanallan leikinn þar. Axel Freyr óbúslega snöggur á hægri kantinum og Máni Austmann lunkið með boltan. Hákon auðvitað bara sami tankur og við þekkjum frá því að hann spilaði hér og klókur framherri sem að leysi stöðu vel og góðan vinstrifót. Hákon Ingi setur pressu hérna á öftustu menn. Langur bolti fram, hreinsa frá af Hansi Viktor. Arnleifur missir þennan út af. Arnleifur Hjörleifsson búinn að byrja tímabilið ágætlega sóknarlega, búinn að leggja upp 2 mörk í þessum 4 fyrstu. Já, og það er svona hans hvað segir maður? Styrkur? Já, styrkleiki. Hann auðvitað lagði upp eitthvað 14 mörk fyrir kórdrengina úr vinstri vangbakverði í fyrra. Það er alltaf ótrúlega tölur. Algjörlega og einhverjum óútskýranlegum ástæðum var hann ekki valinn í liði ársins þar. Ívar Örn Jónsson í HK fékk þá nafnbót en ég barðist með kraft og kló fyrir því að hann yrði þar en ég fekk það ekki í gegn. Fréttir af fyrirliða Skagamanna, hann meiddist í uppbytun og fekk í nára hamstring festinguna. Okay. Hvað það þýðir verður einhver annar að útskýra, mögulega systir mín bara. Já, þau eru að fara að hittast væntanlega eitthvað á næstu dögum og vikum kannski. Já, sennilega. En það getur verið þrálát meiðsli. Já, þegar þú ferðar svona í festinguna þá á það til að vera lengur heldur en vöðvin. Þannig að vonandi bara rétt ákvörðun að stoppa núna. Já, Skagamenn snöggir að taka þetta. Viktor á Haukur í skoti. Það er blokkerað vandræði þarna hjá Júlíu sem kom að þessu frá en náði á endanum Máni hirðir hann þar, sendingin frá honum tæp. Viktor nær ekki að finna samherja, kemur síðan langur bolti fram. Þetta er nákvæmlega það sem við þurfum að fá frá Hauki. Þessi hlaupi gegn annarkort með eða án bolta sem hann tekur bara skarið og keyrir á stað og biður boltan eða tekur hann með sér. Þetta er akkurat það sem við þurfum að fá frá honum. Áhugaverður listi sem var gefin út í Dr. Fútból í dag. Ég veit ekki hvort þú varst búinn að hlusta á það. Það var farið yfir 20 bestu ungu leikmenn Íslands fædda 2004 og undir og síðar. Já. Þar var Haukur ekki á lista og heldur ekki í honorable mention, þannig að hann bara fekk ekki einu svona nefningu í þættinum. Þannig hann hefur sér búinn að heyra þessu? Alveg 100% búinn að heyra þetta. Daniel Ingi var á listanum og hvort hann var í 13. sæti held ég, sem er gott, en Haukur klárlega vilja að vera á þessum lista og nú bara tækifæri fyrir hann til þess að sýna það að hann er heima þar. Ekki spurning. Haukur auðvitað verið til skoðunar svo sem erlendis. Já, algjörlega, og verið partur af þessum undir 19 ára hópi og einn af fáum 2005 sem hafa verið þar. Það hefur aðalega verið hann og Jói Kitti Bjarna og Róbert Frosti Þorkelsson sem hafa verið þegar þrír hérna í feiki sterku 2004 landsliði sem auðvitað er að fara að spila á lokamóti eftir mánuð. Já, spennandi tíma framöndan þar. Já. Kemur kastið inn á Oliver, hann er að snúa upp að endamörkum en þetta er of framalega fyrir Axel Frey. Þetta fyrir aldrei rólega af stað. Já. En hann er kannski alltaf að taka fram völlurinn, hann lítur tölvöld betur út allavega, hann er svona fjarska fallegri heldur en hann hefur verið en maður þarf ekki að labba langt inn á hann til að sjá að hann er viðkvæmur. Já, hann er mjög viðkvæmur og ef hann er eitthvað í líkingu við æfingasvæði sem ég var nú á æfingu á fyrir rúmur klukkutíma síðan þá er hann ansi þungur og blautur. Já. Þessi bolti farin út á núna. Hans Viktor lætur Sigurjón Daða í markinu eftir að taka þennan. Fínasta pressa hjá Viktori þarna. Já, þriðja, fjóra skiptið sem hann svona kemur með þessu óvart þarna. Já. Það er virkilega gott og það er bara spurning hvort að manni hefur fundist hann svona miðað við
gæði og meðan við það sem hann á að taka til sín og verður að gera í liðinu og hefur hann svona í svona fyrstu leikjunum verið svona smá tíndur inn á milli. Við höfum búin að gera 2 mörk og gera það vel en hann hefur saknað hans aðeins í uppspilinu og svona að taki meira til sín og vonandi verður þessi fjarvera Arnórs bara til þess að hann stíu og taki meira til sín og verði meiri partur af svona venjulegu uppspili. Kemur Sigurðinn fyrir brotið þarna á Hákoni, Jóhannes Val fer aftan í hann og Steinar ennþá aðeins svona ósáttur við að hafa ekki fengið aukaspyrnu hérna stuttu áður. Já. Akkurat þarna, en þetta var kröftu tækling hjá Jóhannesi þarna. Já, kemur að flegi ferðið hann inn. Aukaspyrna á bara mjög vænlegum stað. Þetta er skemmtileg blanda í þessu Fjölnisliði. Svona margir strákar á besta aldri. Svona 23 til 30 og svo eru Dofri og Guðmundur Karl þarna, gömlu kallarnir. Ég held að við séum að fara þá, nei, við erum ekki að fá skot. Kemur boltið inn á fjársvæðið, skallað aftur inn í teginn en beint í fangið á Árnavarinn og Hans Viktor þarna. Sterkastur í loftinu. Virðist nú vera örlítið betra að spila boltanum eftir jörðinni. Já, töluvert. Heldur en við höfum séð allavega sérstaklega á móti Grindavík. Já, það var náttúrulega hræðilegt. Stenst illa samanburð. Árni með slagan bolta fram á við en færi hann til sín aftur. Viktor Jónsson skólaus sér inn í miðurringnum. Hvernig fór hann að því? Það gerist nú sjaldnast að sjálfu sér. Það er alveg störi stíð á hælna á honum eitthvað. Það eru 2 aðri leikir í lengjudeild karla í kvöld. Grindavík tekur á móti Aftureldingu, hörkuleikur þar og Selfoss tekur á móti Þrótti frá Reykjavík þar sem að staðan er orðin 1-0 fyrir Selfoss. Já. Talandi velli, þá er Jáverkvöllurinn á Selfossi alveg frábær. Já. Íða grænn og fallegur og það var ekki að sjá á hvernig leiknum í gær að það væri nokkuð á hann. Hér kemur fyrsta skotið á mark. Það er Máni Austmann og Árni Marino þurfti alveg að taka aðeins á þessu. Já, þetta er svona fljótt að gerast. Já, vinna boltan hátt á vellinum hérna. Spilaði þetta fram hjá Indriða og svona skrítið fótavinna hjá Árna hana. Hefði ekki þurft að vera svona mikil teygja hjá honum. En 10 mínútur einar og fyrsta hotspyrnan á Frölni. Kemur inn á fjársvæði, Viktor Jónsson stekkur manna hæst og stangar hann í burtu. Já, sáum að Árni Marino lága eftir þetta en greinilega. Hér er fyrsta dauðafærið og er þetta ekki Hans Viktor Guðmundsson sem að skorar fyrsta mark Fjölnis. Þetta var slísalegt. Boltinn skaust í gegnum allan pakkan. Þetta var ansi klaufulegt. Þetta á bara hreinlega ekki að gerast að þetta fer í gegnum einhverja 8 menn þarna á leiðinni á fjárstungina. En við sjáum þetta aftur hér. Kemur fastur bolti í gegnum að hann spýtist bara beint í fætunar á honum. Gerir reynda vel að leggja hann fyrir sig þarna. Já, gerir það frábærlega. Hlynur þarna vitlausu megin við hann þegar það er lenda í návíinu og hann svona næra að stíga hann frá sér með góðri fyrstu snertingu. Já, það er komin brekka mark snemma leiks, ekkert ósvipað. Þetta þó er öllítið setna en á móti Grindavík einmitt en. Já, en við munum ekki sjá Fjölnismenn fara í sama leik og Grindavík alveg klárlega ekki. Þeir munu setja hærra á völlin og munu reyna að setja pressu á Skaman. Skora fleiri mörk eins og þeir gerðu í síðasta leik. Fjölnir vann ÍA síðast 2016 í Pepsi-deildinni.
það var á Fjölnisvellinum. Já. Þeir hafa ekki unnið hér síðan 2015. Það var í bikarnum. Átni með langan bolta fram. Viktor í rangstöðu, ákveður að láta hann eiga sig þarna. Indriði út til hægri. Vel lesið af Reyni Haraldsinni. Og setur hann aftur fyrir. Það var að fara að koma kantmönnunum okkar inn í leikinn. Þeir hafa bara hvorur fengið boltan hérna á fyrstu 12 mínútum. Það fara að koma boltanum aðeins utar á völlin og svona ná að færa hann aðeins milli kanta og hreyfa vörnina hjá Fjölni. Hún hefur bara verið í Café Síkó hérna hingað til. Já, Átni út á kantinn á Hlyn. Steinar nær ekki til boltans. En innkast sem að Ía á. Hlynur fram á Viktor sem að reynir að feita hann upp í hornið á Gísla. Já. Gengur ekki. Hákon Ingi gríða sterkur hérna. Pontus þarf að brjóta á honum. Já, mjög svo. Og aftur frá Fjölnismenn. Aukaspyrnu á fínum stað. Taka þetta stutt hérna, Dofri. Reynir fyrirgjöfina, Haukur gerir vel hérna. En smá einbeitingarskortur hérna. Já, þessi menn hafa bara strax búist við að þessi bolti kæmi bara inn í teig sama hvað. Kemur önnur hornspyrnan inn á fjær og það er skalli sem að Fjölnismenn eiga. Indriði síðan er að skýla þessu aftur fyrir sterkur hérna. Eins og við varum að segja hérna rétt áður en að þeir náðu svo að skora í fyrra horninu að hérna, þá eru þeir að pakka mjög mikið í kringum Árna Marinó og virðist vera bara algjört upplegg að búa til þétt að pakka þar og svona ekki hleypa honum upp í þessa bolta og hann lá eftir fyrra horninu. Já. Indriði undir pressu, missir boltan, Hákon nær ekki að komast inn fyrir. Finnur Sævar með smá pláss hérna, finnur Viktor í fætur og Viktor aftur á Hlyn. Síðan reynir hann sendinguna í gegn á Steinar, gengur ekki. Leður Hlynur fær boltan, það er eina boðið sem hann fær er bara beint upp línuna í hlaup á Gísla Laxdal sem að hvorki svona sprengir á móti til þess að veiða bakvörðin með sér eða keyrir á bakvið til þess að koma svo á móti. Þetta er bara einfaldar fæslur til þess að svona aðeins að búið sér til pláss. Hann bara joggar með frá línunni og býður eftir að sendingin komi sem að kemur svo alltaf aldrei því að Reynir er alltaf bara frábærlega staðsettur. Hættur er sókn hérna. Uppspilið hjá Fjölnismönnum eins og er að skila þeim. Bara hátt á völlinu í góðan stöður. Algjörlega. Þeir eru bara að leysa þessa fyrstu pressu vel og hún, eins og ég talaði í upphituninni, að þá var uppleggið hjá Skagamurum að pressa í meira 4-4-2 með Arnór og Viktor í svona samvinnu framála vellinum sem hefur svo þurft að riðla eftir að Arnór dettur út, en já, bara svona spurning hvort að menn séu ennþá eitthvað að reyna að finna sig þarna. Reynir með boltan inn á teig, hann dettur niður í teignum. Vandræði að koma þessu frá, en er að Hans Viktor sem að er sterkastur þarna út á Guðmund Karl. Júlíus með boltan, já, bara skot á mark. Auðvitað fyrir Árna Marinó. Það er svona sér að Árni horfir fram völlinn, hvort það séu vænlegt að setja hann hratt í leik, en hefur ekki ennþá haft möguleikana. Arnleifur er pressa það er náttúrulega bara nummer 1 og 3 Gísli sem á að vera að keyra af stað og reyna að finna eitthvað pláss á baki. Ekki spurning. En við erum að sjá Skagamenn eiga bara í töluverðum erfiðleikum með hápressu Fjölnis inn í upphæða leiks. Já, Indriði er svolítið einangraður 1 á móti 2 inn á miðjunni og
svona sömuleiðis búin að vera óvæntar fyrstu 15 hjá Indriða sem er búin að gera 2 mistök nú þegar. Hann er vanur að gera bara 0 á 90 mínútum. Þannig að þetta er svona, já, það er ekkert óbærslega góða bræður yfir þessu hjá Skaganum svona til að byrja með. Vantar að Haukur og Steinar komi kannski aðeins neðar og hreyfi aðeins við varnarmönnum Fjölnis. Og þá meina ég þeim varnarmönnum sem eru á miðsvæðinu hjá. Já. Þá koma Fjölnismenn. Enn og aftur. Máni Austmann. Sendir inn í gegn og Átni út úr markinu en Jóhannes tekur boltann. Undir pressu frá Hákoninga. Daniel síðan er að framleggja þetta og Viktor þetta er ágætlega gert. Daniel missir boltan síðan of langt frá sér og er dæmdur brotlegur. Þetta er klauvalegt. Sjáum þetta aftur hér að þessi snerting hér. Nei, næsta snerting hérna og 50-50 bolti og Fjölnismenn á undan. Lítið við þess að segja en þetta vel. Haukur. Þetta eru vantar töluvert upp á nákvæmni í sendingunni hérna og hér fyrir Daniel Ingi niður og ekkert dæmt. Ég las þetta vel hana, komst inn í þetta. Já, ekki eins og við getum fengið að sjá þetta aftur. Þeirra færi gefst og leikurinn fer aftur í gang og Skagamenn voru snöggir að taka þetta innkast. Ekki meðvitaður að Daniel Ingi liggur þarna. Getur fengið að sjá það. Þannig kemur Viktor. Já, og svo kemur hérna og hann verðist ná aðeins í öllana. Já. En ekkert dæmt. Daniel virkaði nú þjáður þegar hann fór niður. En afturheldingar menn komnir yfir í Grindavík. Þar er staðan 1-0 fyrir Grindavík. Nei, fyrir afturheldingu segi ég, menn nokkuð áhugaverð staða. Mjög svo og ég vil meina fyrsta markið sem Grindavík fær á sig í deildinni. Já, rétt. Ég vil meina að það sé bara mjög jákvætt fyrir deildina því að mér finnst Grindavík vera líklegra til þess að halda þetta út. Heldur en afturhelding. Ég held að afturhelding muni tapa fleiri stigum þegar það líður á. Þannig að mér finnst mjög ákvæmt ef að Grindavík tapar þessum leik í dag. Steinar Þorsteinsson fær hérna smá leiðbeiningar frá þjálfaranum. Það kannski er rétt að minna fólk á að hægt er að fylgjast með dagskráni hjá okkur á iatv.is. Og þar meðal annars er framundan Kári Kormákur Kvöt. Styttist í það og eins IH í meistaraflokki kvenna. Kvennaliðið að fara eins og áhorfendur IATV vita, fara virkilega vel á stað. Og unnu sterkan sigur á Íringu nú í vikunni. Og upptök af þeim leik eins og af öllum okkar tæplega 400 útsendingum frá því að við hófum störf eru aðgengileg bæði á iatv.is og á YouTube-rásin okkar. En hér koma Fjölnismenn. Haukur vinnur boltann. Steinar setur hann í gegn fyrir Gísla Laxdal. Gísli nær þessum, hann nálgast hér markið, setur hann út í teginn yfir aftan Viktor. En þarna var Viktor komin aðeins og vinnalega mögulega. Bara gert hjá Steinar að setja hann þetta bara beint fyrir framan og það bara hlaupa hann á honum. Haukur vinnur boltann aftur fyrir Ríad. Smá vandræði hjá Fjölnismönnum og fyrsta hotspinna Skagamanna. Staðreind. Já, þetta er jákvætt. Já, þetta var Haukur vinnur boltann hér og Steinar bara snöggur að hugsa. Er þetta það sem Jón Þórs var að segja um að gera? Þetta er rétt á? Það væri kannski full einfalt söguskýring en
Þarna vill maður eiginlega bara sjá Gísla bomba boltanum í Viktor sko. Bara sama hvað hann er. Já. Maður bara að vita hvað hann er og negla hann á. Steinar lyftir þessum inn á teginn. Jóhannes Val vinnur skallan. Fjölnismenn á ekki að hreinsa. Hlynur aftur inn á fjársvæðið. Þar er Steinar, lúrir hann. En það er Hans Viktor sem að kemur þessu frá. Það er mikið betra núna frá Skagamönnum akkurat þessa stundina. Þokun er ekkert að létta, sýnist mér. Árni lyftir þessu út í áttina Daniel Inga. Dofri hreinsar það frá. Haukur á Steinar. Gísli vill fá hann, fær hann. Hefur gengið betur að finna hann núna. Kemur með boltan inn á markteginn. En Júlíus Mar hreinsa frá. Það er einmitt málið. Ef hann á að vera fljótur að færa boltan, þá er pláss fyrir Gísla. Það bara gekk ekki neitt í byrjun. Nei. Það er hálfleikur akkurat hálfnaður núna. Gísli með innkastið. Hlynur nær ekki að fleyta honum áfram. Máni er ekki að hreinsa, fín pressa frá Hauki Andra. Selfoss 2, Þróttur Reykjavík 0. Selfossingar að fara sterkt á stað. Var nú svo sem ekki spáð góðu gengi. Við sem þekkjum Dín Edvard Martin og við vitum að það má spá honum hvað sem er og hún gjör svona drullu saman það. Já. Mætir með sitt lið í toppstandi og alveg sama hvenær og hvað. Jóhannes Val fram á Hauki Andra. Þessi bolti út af. Hás fótur hérna hjá Sigurvin en ekki dæmpildi hérna vildi nú Skagamenn fá innkastið. Fengu ekki. Hann er síldstundið að farin þegar Máni dró hann aftur fyrir sig. Hákon sterkur hérna. Vel gert hjá honum, kemur á Mána. Máni rekinn tilbaka vindri átta. Guðmundur Karl skiptir yfir á Dofra. Dofri síðan reynir sendingunum fram að beint á Arnleif sem setur hann langan fram. Sigurvin. Og Hákon nær að taka hennar niður. Út á Reynir fer í skotið bara og það er beint á Árna Marino. Við séum þarna kemur einhver skrítin sending fyrir fram að vörðinu að Hauja og það er ekki séns að eiga við Hákon Inga Jónsson í þessari stöðu með baki í markið. Hann er alveg ofboðslega sterkur og þú hleypur ekkert fram fyrir hann svo glatt. Nei. Eins og Pontus Lindgren er að átta sig á núna á þessum fyrstu 25 minútum sko. Settur undir pressu. Hlynur lyftir þessu fram á þeim. Viktor kom hann úr rangstöðunni og er flaggaður. Eins og var að tala um á hann að það þurfa Steinar og Haukur að koma meira og sækja boltan. Þarna er Indriði búinn að opna alla miðuna, búinn að leggja boltan aftur á hlinn og það er galopið pláss fyrir annarkotn þeirra til þess að koma niður í eða koma inn í og fá boltan. En hvorugur þeirra býður upp á að Steinar hleypur í gegn og Haukur einhvern veginn bara aldrei tengtur þarna í þessar sókn. Nei. Innpressið á Viktori og hver á þetta? Það er Hlynur. Voru nú ekki alveg vissir í sínum sök hérna þremenningarnir. Og Dofri er lagstur. Það er nú ekki jákvæmt fyrir Fjölnismenn. Nei. Reyndur, greinilega fann að það var eitthvað að og settist bara. Það er ekkert að
Nei, hann er ekkert að djöflast neitt á okkur. Það er bara skipting. Já, það er bara svoleiðis. Það var nummer 14. Það er þá Daniel Ingvar Ingvarsson að koma inn á. Hann byrjaði stór sigurinn gegn Þór. Strákur fæddur 2004. Já. Og sterkum árgangi 2004 hjá Fjölni. Svona var máttarstólpinn eða svona kjarninn í Vangi Júpiters liðinu sem að bæði fóru upp úr 4. deildinni og spilaði svo í 3. í fyrra. Spurning hvort að Dofri Snorrason hefur mögulega verið tæpur fyrir leik og vitað í rauninni. Gæti verið. Eins og hann fór niður að þarna hafa hann fundið eitthvað sem hann bjóst við að gæti komið. Það er svona, fannst einhvern veginn, virðast einhvern veginn þannig? Já, það lít alveg dótt út og það er alveg rétt. Já, en Daniel Ingvar kominn inn á, þá getur þetta farið aftur á stað. Og það er innkast sem að Daniel tekur. Finnur Hákon. Fínt að sjá það bara svona strax að hann getur kastað. Já. Axel. Tilbaka á Daniel. Skiptir yfir á Július. Skalið leggst svona bakkar undan þeim hérna. En svo er spurningum að einmitt að gera eitthvað úr þessu þegar þeir vinna hratt, en þetta er ekki vænlegt. Þversending hérna inn á miðsvæðið. Reynir kemur utan á hérna. Reynir nær að lyfta honum út í teginn. Arnleifur hreinsar frá. Beint á Guðmund Karl. Hann út á Sigurvin. Fær hann aftur frá Axel hérna. Og setur hann aftur upp í horni. Þetta er vel spilað hjá Fjölni. Boltinn inn á teginn. Hákon í baráttunni. Og hver átti þess að síðustu snertingu? Það er Hákon. Já, þetta er bara eins og þetta er vel spilað hjá Fjölni og virðist það bara vera allt og einfalt. Það er bara ein snerting og svo er hann laður hann út og á mann sem er bara galopinn út í hægra megin og einhvern veginn vantar hjálpavörn og að menn sé að stýra svona varnarvinnu saman. Viktor sterkur í loftinu þarna. Gísli nær að halda sér ná. Já. Nú er Indriða. Indriða með smá tíma núna. Haukur tekur hlaupið. Skiptingin yfir á Arnleif. Arnleifur á Daniel. Hann fer í árásina á nafna sinn. Fer síðan í skotið. Ekkert að þessu Daniel. Nei, alls ekki. Og Indrið brýtur á Sigurvin. Þvingaðir í brotið að næðin Indriði. Indriði fær smá tiltal. Engin spjöld komin en þá. Í leikinn er að hálftími er liðinn. Já, það er algjör óþarfi. Nei. Sigurvin staðan á fætur. Það er hins vegar komið rautt spjald í Grindavík. Já, á Grindvíkinga. Já. Það er á Guðjón Pétur Lýðsson. Já. Það eru risa fréttir að gerast í Grindavík. Þetta er Pétur. Beint rautt spjald. Já. Þetta er 24 mínútur. Já. Eitthvað líka hann hafa gert. Sval tekur á rásina, skiptir honum yfir á hægri, þetta er aðeins og stutt. Reynir er að skalla þetta frá beint á Hlín. Hlínur á Steinar. Steinar fer á stað en ekki heppið með snertinguna þarna. Gott þegar móður mín og Gulla Sverris er ekki að stýra þessum hvatningaróðum hana. Það kæmir ekki óvart. Sigurvin Pontus vinnur boltan aftur, setur hann upp í svæðið, Gísli eldir. Július er á undan. Og losar þetta fram beint á Indriða sem að finnur Steinar
Steinar upp í hornið á Gísla sem er þar einn á öðum sjó, setur hann inn á teginn. Guðmundur Karl lendir á fyrsta varnarmanni bara hreinlega. Þannig að kannski vill maður sjá aðeins meiri gæði í fyrirgjöfinni. Já, bara meiri trú að sé á leiðinni á hausinn á Viktori. Já, trú á þessu. Bara engin samfæring í þessari fyrirgjöf. Steinar með hotsputnuna, þeir ná að skalla þetta frá. Arnleifur nær að taka niður. Reynir sendinguna, þarna gekk ekki. Haukur vinnur boltann út á Steinar. Steinar með hann inn á fjær og þegar þetta er slegið frá Sigurjóni. Sen kemur skotur á Daniel og hann ver aftur. Já, besta færi í Skagamanna. Og það eftir 32 mínútur. Og Sigurjón Daði liggur eftir. Þarna var alveg fyrirgjöf. Já, akkurat. Við kannski séð þetta aftur hérna. Haukur vinnur boltan hátt og Steinar með virkilega fína fyrirgjöf. Daði, hvað hefur gerst þarna? Já, lendir örugglega illa þarna og fær kannski og við hefum hvernig það stendur núna að fengi boltan í magan svo. Já. Eða þindina. Úr honum allur vindur. Já. Þannig já, leikurinn var stöðvaður, þannig að Skagamenn með boltan. Já. Tveir leikir í gangi í bestu deildinni líka. IBVF að vinna HK þægilega heimavelli 3-0. KR-ingar 2-1 yfir gegn Fylki í Árbænum. Já. Sá leikur hófst á sama tíma og þessi leikur hér. Já, IBVF 3-0 liður gegn HK, það er mjög áhugavert. Á Steinar. Steinar reynir sendinguna upp í hornið á Gísla. Þetta er hreinsað frá og niður á sand. Gísli er að komast fram hjá Reyni, missir hann svo frá sér. Hákon tekur hann niður. Pontus kemur í hjálpavörð þarna. Ingar sem að Skaginn á. Jóhannes skiptir yfir á Arnleif. Ná að loka vel. Opni með sendinguna út á kantinn. Linur nær að taka niður, gerir þetta vel. Setur hann upp í hotnið en Június nær að teygja sig í hann. Viktor finnur Gísla hins vegar. Steinar fer í hlaupið fram fyrir hann. Gísli er ennþá með boltann. Leggur hann út á Hauk. Haukur langar í skoti. Finnur Viktorinn á teignum og boltinn hrekkur hann að varnarmanni og Sigurjón Daði nær að kasta sér á hann. Ja, þetta var fínt spil. Dálítið tilraunakent en gott að ná að tengja það saman allavega. Þarna vantaði í rauninni Viktori bara örlítið pláss til að ná skotinu í annari snertingunni hann. 10 mínútur eftir af venjulegum leiktíma í fyrri hálfleik. Fjölnismenn leiða enda á hérna 1-0. Kemur pressan Pontus út á Hlinn. Hlinnur nær að halda þess inn á. Kemur tilbaka á Árna Marino sem að skiptir yfir á Arnleif. Arnleifur sér hérna hlaup frá Hauki Andrasen nær að taka hann með sér. Sendingin frá honum ekki nógu nákvæm. Framalega fyrir Viktor Jónsson þarna. Haukur búinn að fá hann aftur hér úr innkastinu. Finnur Daniel. Daniel lyftur þessi yfir á fjársvæðið. Viktor í baráttunni en Hans Viktor er sterkari. Já. Viktor eitthvað kvart undan olbúa þarna. Jóhannes finnur Hauk, hann framlengir á Steinar, Indriði
Tilbaka á Pontus. Fyrir Sævar. Máni eftir hann. Hann er að reka hann tilbaka. Það er alltaf mikið verið að bíða eftir hvað boltamaðurinn ætlar að gera. Já. Það Hlynur fær boltan hérna, búið að gerast nokkur sinnum að menn eru hvorki af leiðinni hlaupið nýja bjóða sig í lappir þar sem að verður einn að stinga sér á bakvið og annar að koma í fætur. Það er allir bara að standa og bíða og sjá hvað Hlynur ætlar að gera. Svo þurfa menn að bregðast við því eftir á. Já. Daniel tilbaka á Viktor, fær hann aftur. Og það er Rangstad dæmd. Fjölnismenn kannski ekki ógnað mikið, kannski síðustu 10. Nei. Hvort að það er, hverju það er að þakka, hvort að það er bara Fjölnismenn að hafa ekki sama drifkraftin í að bæta við marki eins og í að jafna. Já, nei, ég held að það sé nú ekkert endilega það. Það er bara svona, þeir hafa kannski aðeins stigið af bensíngjöfunni. Það er bara svona, já, ég veit ekki alveg. Þetta á það alveg til að gerast. Þeir alveg komast yfir að einhvern veginn hleypa þau andstæðingnum inn í leikinn. Bara með því svona aðeins að gefa eftir. En hér koma þeir eins og er. Daniel Reynsættur frá Sigurvin, skallar hann í 8 tegnum, Pontus. Þetta nú, Guðmundur Karl tekur hann niður. Finnur Reyni lyftur sig yfir á fjær, aðeins og hár. Þarna fyrir Hákon. Jóhannes fram á Daniel, snertingin frá honum. Ekki nógu góð. Þetta er bara nákvæmlega máli. Þannig að kemur bara hátt og snjallt garg frá Jóni Þór að biður Haugum að fara nær þessu. Og þá opnast þetta pláss fyrir Daniel Inga til þess að koma inn á völlinn. Það eina sem að Haugur er að gera með því að fara nær er að draga Oliver Dag þarna með sér. Akkurat. Skagamenn reyna og reyna enn. Indriði tilbaka á Jóhannes. Steinar eftir á Jóhannes. Átti komið tilbaka á Árna Marino undir pressu. Losar hann þá langt hérna út til hægri. Einhverja hreyfingu án bolta. Boltamaðurinn oft í töluverðum vandræðum, en hérna er fínt upphlaup en snertinginni á Hauki svíkur hann. Þetta er svona tvættir á sóknir núna sem að lítar rosalega vel út. Svo er bara svona smáatriði sem að klikka. Og það er alltaf bara eins og Skagamaðurinn Arnar Gunnlaugs er alltaf að tala um að fótbolti er game of margins. Það eru smáatriðin sem að skera úr hvort liði vinnur og hvaða liði vinnur titilinn. Já, ég man eftir líka ræðu sem Al Pacino hélt með svipuð inntaki. Ætli hann fáið ekki það? Sennilega. Ég gæti alveg trúið að hann sé mikill gottfræði maður. Já, Viktor er í rángstöðu hérna. Reynir eins og hann getur að gera lítið úr sér, en aukaspyrna dæmd á Steinar. Ég held bara að hann hafi ekki getað annað en að flauta og mómentið var búið fyrir rángstöðuna. Já, flaggið var komið niður aftur. Já, hann einhvern veginn sá að sér hana og flautaði bara einhverja óvænta aukaspyrnu. Hlynur skallar þennan út fyrir
Við nú eflaust búast við, kannski einhverjum 3 mínútum í uppbótartíma. Já, klálega. Bæði Daniel Ingi og Dofri búin að liggja aðeins. Hákon með Pontus í bakinu og það er erfitt boltinn yfir á fjársvæði. Arnleifur með ekki nógu góðar Hreinsson Sigurvin síðan í áhugavert skot. Það vantaði svona samfæringuna þarna. Já. Og vel yfir. En aftur sjáum við bara hvað Pontus er í miklu vandræðum með Hákon Inga og ég held að það sé bara mjög augljós ástæða á milli þessa, ástæða þessa að hann er að líma sig á Pontus frekar heldur en Jónas Var. Já. Hún sendur upp í hornið aðeins og framalega fyrir Steinar eða hvað? Nei, Steinar gerir vel í að ná að teygja síðan þarna. Boltinn aftur fyrir fram Indriði þarna og Guðmundur Karl í baráttunni, Gísli þarna vantaði lítið upp á kofunum fram hjá Reyni. Finnur á Viktor, fær hann aftur og þetta lítur að vera, nei, þetta er ekki skagainkast. Reynir kasta langt fram hérna. Axel kominn hérna yfir til vinstri núna. Pressa Daniel með smá pláss núna hérna. Kemur með hann fyrir markið. Hákon er að taka niður. Reynir að framlengja hann hérna. Gengur ekki. Reynir tilbaka. Július, Viktor pressar á hann. Fín pressa, Pontus er undan Hákoni núna. Og nú er það Hákon sem að brýtur á honum. Þetta er náttúrulega það sem að Pontus þarf að gera. Er að komast bara fram og vera undan honum í boltan. Já, sem að eins og ég talaði hann gerir ekkert svo glatt. Afturhelding komur í 2-0 yfir gegn Grindavík, í Grindavík. Grindavík færra. Einu færri og þetta segja þungavíktamanni færri. Já, það er ótt segðan. Selfoss 2-0 yfir líka, ekki? Jú. Daniel lyftir þessu í áttina vörninni. Hans Viktor hreinsar þetta frá Jóhannes. Gísli og Hlynur hérna 2 á 1 hægra megin en Reynir staðsetur sig vel hérna. Steinar gerir vel í að koma boltanum á Hlyn. Hlynur horfir inn á teig, kemur með hann inn á teginn. Hreinsar frá. Indriði tekur frákast. Á Arnleif. Hlynur. Góð snerting þarna. Máni fer á stað. Hlynur með fína pressa á hann hérna en Máni gerir þetta með frábær tækling síðan á Hlyni og jafngóð tækling frá Steinari. Þetta vilja menn sjá hérna í stúkunni. Haukur. Daniel ennþá með boltan, missir hann frá sér. Þetta rann út í sandinn. Nokkuð sinnum hjá Daniel, búin að vera svona aðeins og lengi að losa sig það. Já, Jóhannes kemur þessu tilbaka á Árna. Árni á Indriða. Arnleifur. Sendingin arfaslög frá honum. Jón Þór Hauksson grípur bara höfuð á sér en hann horfði á þetta. En Arnleifur búinn að vinna boltan aftur. Búinn að staða. Steinar á Hlyn. Hlynur. Þetta möguleika ná loka vel fyrir fram að boltan Fjölnismenn. Skagamenn líka bara of seinir að bjóða upp á eitthvað. Arnleifur kemur í fyrirgjöfina, Viktor fer í boltan, Július nær að koma þessu frá og Daniel síðan langt og það er Hákon á, nei Jóhannes er á undan honum og það er bara innkast.
leikloki í Vestmannaeyjum, 3-0 sigur IBVF gegn HK. Komið svolítið síðan þeir unnuleik. Vestmannaeyingar að lyfta sér í 9. sætið. Það er gott að þið verið ekki tapað einhverjum 4-5 í röð. Jú, það er bara meira. Já. Það var nú töluvert í fréttum bara. Fyrir stuttur síðan. Já. Þeir unnu þarna Breiðablik og Keflavík í 2 leikjum í röð og síðan hafa tapað allir hinum. Pontus kemur upp með boltan. 2 mínútur komnar í uppbót. Við giskum á 3. Sjá hvort að við höfum rétt fyrir okkur með það. 4. 4. Það er útsendingastjóri. Gott hlaupi á Hauki hérna. Haukur fellur síðan við. Hann fær innkast. Haukur fann fyrir þessu. Já. Fær boltan hérna. Arnleif síðan með fyrirgjöfuna. Viktor sterkur, nær ekki að skalla að stýra þessu á markið. Haukur og rangstæður. Varamannabekkurinn hjá IA var ekki hrifinn af þessum dómi. Sannfærður að Fjölnismaður hafi skallað en og klálega Viktor Jónsson að gera það sko. Mikil barátta þarna. Hákon brýtur á Indriða. Haukur vill vera snöggur að taka þetta, gerir það, finnur Daniel Inga. Arnleif kemur utan á hann. Daniel fer inn á völlinn, finnur Indriði síðan út á Arnleif. Þetta er betra. Arnleifur í fyrirgefa stöðu, kemur boltanum inn á Hans Viktor. Skallar frá og út af. Skagamenn gera hvað þeir geta að reyna að koma sér í færi hérna en tíminn er að renna út sem þeir hafa. Jóhannes inn á teginn, Hans Viktor reynsa frá og þá er flautað til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Fjölni hér. Hans Viktor Guðmundsson kom Fjölnismönnum yfir á 11. mínútu og við kannski fáum að sjá það mark áður en að við förum í pásu. Fastur bolti inn á teginn sem að spýtist alla leiðinni í beint í fæturnar á Hans Viktori sem gerir vel í að ná valda á honum og klára þetta. Já, gerir þetta vel. Maður hefði nú viljað sjá Skagamenn bara einhvern veginn komið í veg fyrir þetta. Ég meina, fer fram hjá einhverjum 4-5 Skagamennum og Árni Marino finnst mér alveg frekar lengi út í hann sömuleiðis. Svona þegar ég horfa á þetta í 3. skipti. En já, ég veit ekki. En hvað þurfa Skagamenn að gera betur í síðari hálfleiknum? Þeir þurfa að láta bolta ganga miklu hraðar og færa boltan meira inn á miðjuna og aftur út. Mér finnst að boltin hafi allt of mikið verið færður bara gegnum varnarlínuna, sikkoru megin út á kant og einhvern veginn svona utanum Fjölnisliðið og það þarf að brjóta upp með því að fara meira inn á miðjuna. Eitt touch skiptir ekki yfir og þetta þarf að ganga miklu hraðar og þannig býrðu þeir til svæði og þannig svona rótaru í varnarliðinu sem er á móti þér. Sérðu einhverja mögulega skiptingu í hálfleik hjá Skaganum? Nei, ekki hálfleik. Ég held ekki. Það geti mögulega, ég held að fljótlega fari Hákon Ingi að koma inn á og það er þá spurning hvar hann verður settur inn og svona já, ég veit það ekki. Ármann eða Breki getur komið inn á fyrir Daniel Inga. Akkurat. En já, ég held að Jón þá breyti ekkert. Nei, við sjáum hvað setur. Við tökum okkur hlé hérna og komum með síðara hálfleikinn eftir cirka 15 mínútur.
Komið sælir aftur áhorfendur góðir, Örn Arnarsson og Sverrir Mar heilsa ykkur hér frá Norðurálsvellinum, staðan 1-0 í hálfleik, Fjölnir yfir hér og enn ein brekkan sem við erum að sjá Skagamenn þurfa að klífa hérna þetta vorið í engar skiptingar í hálfleik og verður forvitnilegt að sjá hvort að Jón Þór og aðstoðarþjálfari hans hafi náð að svona öskra menn eitthvað í gang og þætti það ekkert ólíklegt að fyrirliði félagsins Arnór Smárason hafi verið þar líka. Já, ég held að sé bara fullvissa hlustundur og okkur það og áhorfendur að hann hafi verið mættur þarna til þess að láta sér heyra. Já. Það ekki vettlingatök þar, það lofa ekki því. Nei, en það Skagaliðið þannig skipað í markinu Árni Marino Einarsson og í bakvarðarstöðunum Hlynur Sævar hægra megin, Arnleifur Hjörleifsson vinstra megin, Jóhannes Wall og Pontus Lindgren í miðri vörninni, Indrið Áki djúpur þar fyrir framan, Haukur Andri og Steinar með honum fyrir framan hann á miðunni. Spurning hvort að þeir eru eitthvað búin að víxla, Haukur lítið dýpri núna. Ég held bara að þeir hafi gert þessa breytingu svona þegar að leið á fyrri hálfleikinn að þá hafi Haukur svona droppað aðeins neðar til þess að hjálpa Indriða í uppfylginu og búa til aðeins meira pláss aðeins ofar á vellinum. Eins og við sjáum þetta fyrsta hálftímann að einhvern veginn bara hér Gísli Laxdal sem vinnur boltan, kemur honum inn á Teigi Steinar Þorsteinsson, setur hann rétt fram hjá markinu. Já. Við töluðum Dín Martin áðan, hann hefði sagt spenna ökli. Já, þetta hittir hann ekki nógu vel, en Gísli Laxdal út á hægri kanti, Daniel Ingi vinstra megin, Viktor Jónsson upp á topp. En byrjar vel, fyrsta færið hér strax eftir réttum mínútu leik. Já, vonandi bara verður þetta það sem að koma skal í þessum seinni hálfleik. Hlynur Sævar Jónsson liggur eftir. Lið Fjölnis þannig skipað í markinu Sigurjón Daði Harðarsson, Reynir Haraldsson í vinstri bakvörðinni, Júlíus Mar og Hans Viktor Guðmundsson í miðri vörninni. Ég veit ekki alveg hvað gerist við hlinn hann. Daniel Ingvar í hægri bakvörðarstöðunni. Síðan eru þeir hérna Sigurvin inn á miðjunni. Oliver Dofri Snorrason fór á velli fyrir Daniel Ingvar. Hákon Ingi, Axel Freyr og Máni Austmann í fremstu línu og Guðmundur Karl einnig inn á miðjunni hjá þeim. Hákon með fyrirgjöf, engin Fjölnismaður þar. Arnleifur tilbaka á Jóhannes með tæpa sendingu hérna inn á Pontus sem var undir pressu. Fjölnismenn vinna boltan síðan. Axel nær ekki að komast fram hjá Jóhannes Wall og Arnleifur vinnur innkast. Þetta svona þetta nú ekki margar mínútur, fyrstu 3 mínútur að þetta svona að sjákaðara hjá Skagamönnum. Flestir áhorfendur sem eru ekki Fjölnismenn, bæði Skagamenn þá og þeir hlutlausu að þeir vilja fá jöfnunarmarki í þetta, smá fólk. Já, akkurat. Daniel. Missir hann frá sér. Setur pressuna. Kemur síðan langur bolti og ekki út af. Jóhannes, sjá hvað Hákon Ingi sterkur hérna, hann býr þetta til, nær sér í stöðu og sækir aukaspyrnu. Óbúslega illur aðalur þegar að boltinn er kominn nálægt honum. Þeir eru auðvitað ekkert fljótur, hann stingur ekki marga af en ef það finna hann í skrokkinn þá er bara nánast ekki séns að hafa hann á boltan.
Síðan núna hálfleikstölur á Fylkisvelli, það hafa verið 2-2 Fylkismenn á hana að jafna gegn KR. Staðan ennþá 2-0 fyrir Aftureldingu í Grindavík og það er komin 2 rauð spjöld á Grindvíkinga. Stór hætta hana. 2 rauð spjöld á Grindavík, það lítur að vera það þjálfara til, trúi ekki. Sjáum, það er nýskeið, það er ekki komið inn. Já, minnst líklegt. Já, það kemur kannski í ljós eftir smá. En Selfyssingar einnig 2-0 yfir gegn Þrótti Reykjavík en þá á heimavelli. Átni, fyrir Daniel sem kemur djúpt hérna á móti boltanum. Daniel síðan reynir skiptinguna. Steinar nær að fleita þessu aftur fyrir sig. Gísli í kapplaupi. Gísli kemur hún inn á teginn. Viktor nær ekki að krafsa þennan í netið. Já, það er ótt að segja að það er svona, það er beittari sóknarleikurinn hjá Skagamönnum hérna í upphafi síðari hálfleiks. Algjörlega. En við sáum í fyrri. Það er mun betra. Sýnist þeirra búið að draga tilbaka þetta rauða spjald í Grindavík síðara. Það er ekki, það kemur alltaf ekkert inn á textalýsingu Fótbolta.net sem að sá lærði Gundur Aðalsteinn Ásgeirsson á tökkunum og hann klikkar ekkert á neinu svoleiðis. Bara Hlynur. Jóhannes keyrði niður hérna Hansi Viktor. Arnleifur hérna á miklum sprettu upp vinstra megin. Það er bara að skilja sér inntæk. Og hér er Arnleifur nær að halda hlaupinu áfram og fellur síðan við en fær hotspinnu. Ég held að þetta sé nú rétt. Já, ég hugsa það. Sjáum þetta kannski í endursýningu hvort hann stíi á löppinu. En þarna er klárlega aukaspinna. Já, gerir þetta vel aftur. Það er erfitt að þetta er svona erfitt að sjá þetta. Spurning hvort ég getum séð þetta lítið hægar hér. Þetta þarna í blá lokin þegar þessi snerting á sér stað. Þetta er Sigurvin sem að kemur. Já, og þó. Þetta lítur nú út allavega að sjá þetta svona hægt að þá virkar þetta eins og það sé bara hrein snerting á mannin. Kemur inn í fótinn á honum. Steinar, hann er nærsvæði, Jóhannes Val skallar hann upp í loftið, Sigurjón í vandræðan, þeir ná að koma þessu frá, Haukur kemur þessu aftur inn í pakkan, Pontus síðan lyftir þessu hátt í loftu upp og brotið hér á Sigurjón í Daða. Ég spyr þarna þegar að Jóhannes Val skalla boltan upp í lofti, hvar eru Skagamenn? Sigurjón Daði nær eitthvað aðeins að blaka boltanum þarna. Hvar eru menn? Hver ætlar að taka? Og þessi bolti áhugaverður Viktor keyrir inn í Sigurjón Daða og réttilega dæmd aukaspyrna þarna. Komið Óskar Vasilevski. Okkar maður. Annað gult á Selfossi. Já. Á 54. mínútu Selfossingar orðnir einum færri þar. Þetta verður spennað annað í lokin þar. Já. Okkar maður á Selfossi, getum við ekki kallað hann það? Einn af þeim. Já. Það er orðnir nokkri hana. Ímir Hjálmsson, þetta fór líka í Selfoss. Akkurat. Boltinn tilbaka á Átna í markinu. Hákon pressar á hann. Sendingin frá honum, beint á Reyni. Reynir nær ekki að finna Mána þarna. Baka á Átna. Enn er Hákon að pressa. Pontus. Já, þeir leysa þetta vel. Já, vel gert. Hlynur Sævar missir hann aðeins frá sér. Nú þarf boltinn að koma inn á miðjuna og út hinum megin. Steinar. Indrið tekur hlaupið, sendingin aðeins og einarlega. Júlíus er á undan Indriða í boltan. Komnir upp
allan hægri vænginn út á miðuna. Það verður þessi bolti að koma inn á miðju. Haukur var að biðja um hann, Haukur var aðleitt. Það þarf hann að koma þar inn og yfir á Arnleif í svæðinu út í vinstri megin. Þegar þar er pláss. Þarna er þetta bara orðið þröngt. Það er allt varnarliðið búið að færa sig yfir og það er bara miklu auðveldara fyrir þá að eiga við þetta þar. Það þarf að koma skipting. Gerist allt og hægt og allt og sjaldan. Já, algjörlega Jóhannes yfir á Arnleif. Arnleifur upp í horni á Daniel, kemst fram hjá Daniel Ingvari. Daniel, síðan setur hann út í teginn. Það er Steinar Þorsteinsson sem er að taka með sér inn á teginn. Tilbaka á Arnleif. Arnleifur inn á fjær. Skalla frá. Þetta er frábælega gert fyrir Daniel Ingvari. Já, mjög svo. Og hreinsar þetta út af. Hlynur kastar inn á Indriða. Indriði sterkur hér. Komin inn á teginn. Setur hann fyrir. Hreinsa frá. Jóhannes Vald tekur frákastið. Inn á að halda pressunni. Út á Daniel Inga. Daniel síðan inn á teginn. Skalla frá að Hansi Viktor. Og Arnleifur færir hann upp í hendina á sinni, en það er ekki hendi. Nútíma fótbolta. Vel gert hérna hjá Mána, stingur hann upp fyrir, en þetta er akkurat það sem þú sagðir. Hann stingur engan af, Hákon, hann vill fá hann í fætur. Já, hann vill fá hann í skrokkinn, í fætur. Jóhannes vantar möguleikana hérna, Hákon vinnur á hann boltan og Jóhannes Val brýtur á honum klárlega, en kemst upp með það. Indriði með skiptinguna yfir til hægri, Gísli nær að taka niður. Þetta menn með sér inn í teig, Steinar komur hann fyrir utan. Kemst fram hjá Reyni, fer á vinstri fótinn, nær ekki að finna skotfærið og þeir koma þessu frá. Freyr finnur Hákon inn á teiknum eða hvað, nei, Jóhannes Vald gerir vel. Já, vel gert. Árni langur fram á Viktor sem hann er að fleyta honum áfram. Daniel Ingi hleypur undir það. Sigurjón Daði með langan bolta fram. Vel gert hjá Daniel Inga að fara bara staði í þetta hlaup. Þetta er það sem maður vill sjá hjá fleiri mönnum, sérstaklega þá Gísla Laxdal sem að myndi ná svona bolta. Já. Arnleifur reynir sendingun upp í hornið á Daniel Inga. Daniel Ingvar er á undan honum og það er bara dæmt markspyrna. Elías tekur ekki þátt í þessu rugli, hann bara bendir sjúkraþjálfaranum á það að maðurinn sé út í horni, hann er fyrir utan völlinn. Já. Áfram á leikinn, þannig að þetta er komin inn á. Þessum, Haukur síðan öðrum boltanum. Hlynur sér hlaup hérna hjá Steinari Þorsteinsinni sem hann er að taka niður. Július er í honum, kemst fyrir gjöna. Gísli tekur við og setur hann inn á Martein aftur. Fór hann af Reyni Haralds frá Gísla. Gísli baka á Hlyn. Pontus og Jóhannes kemur pressan á hann hérna út á Arnleif og færa þetta hérna milli kantana. Arnleifur hótar fyrir gjöfinni, finnur síðan Indriði aðþrengdur. Indriði er búinn að færa sig svona talsvert ofar í sókninni núna og það var Haukur kannski farin að sitja aðeins meira. Hann má ekki vanmeta þrátt fyrir það að Indriði sé í dag að spila sem djúpur miðjumaður og takk ekkert óbúslega mikið þátt í sóknarleiknum að þá hefur hann sinn meistaraflokksferil sem framherji. Þessi bolti siglir gegnum teginn á að koma þessu frá.
Sjáum að Jóhannes Vall er svona komin meira í návíði við Hákoninga. Meira, já, ráða betur við hann. Algjörlega. Jóhannes, kemur boltan upp. Finnur Daniel Inga. Þetta er akkurat máli. Setja hann inn í miðjuna, láta það bregðast við, svo getum við fært hann. Hlynur sér hlaupi á Indriða hérna. Út á Steinar sem er búinn að lúra svolítið úti að hægra með núna. Á Indriða. Indriði síðan með boltan inn á teginn. Daniel hittir hann ekki. En Haukur vinnur hann hérna framalega fyrir Ía. Aftur á Arnleif. Arnleifur kominn inn á teginn. Arnleifur leggur hann út. Gíslir þar. Fer á vinstri fótinn. Aftur reynir að finna Arnleif. Sendingin ekki nákvæm. Arnleifur næri þessum eða hvað. Já, hann gerir það. En Daniel Ingvar gerir vel í að sækja þessa aukaspyrnu. Algjör óþarfi að keyra hérna þessum krafti hjá Jóhannes sem fannst mér. Algjörlega. Mikill óþarfi. Þarna var rétt áður var Máni Austmann þvingaður í lélegar eins og. Þetta, já, næstu því færi. Og finna það Daniel Ingi. Gerir þetta ágætlega, boltinn tilbaka á Hann var á leiðin á bekkinn hjá Fjölni. Ég er ekki alveg kláraði hver það er. Nei. Það kemur í ljós að við sjáum númerið. Daniel með pláss hérna til að snúa. Það voru pláss hérna. Þetta er hans staða, hann vill vera þarna á vellinu. Frábærlega gert, Finnur Steinar, Steinar fullt af gulum treyjum og teiknum núna. Út á Daniel aftur, Daniel lyftur þessu inn á teginn. Viktor í baráttunni, Arnleifur fær hann fyrir skotið fram hjá markinu. Já, sjáum, það verðist bara vera búið að breyta stöðum. Steinar er bara komin út hægra megin og verðist eins og, ég veit það ekki, Gísli sé komin inn central. Haukur býður sér stutt, hérna er sókn í gangi. Steinar aftur með fyrirgjöfina, þeir ná að skalla þetta frá. Haukur skallar þetta aftur inn í pakkan en Sigurjón kemur út og hirðir boltan. Það er Orri Þórhallsson sem er á leiðin inn á. Hlynur fram á Gísla. Gísli tekur sér tíma, skiptir aftur yfir til vinstri. Mjög tæpur í varnarvinnunni, var lengst fyrir neðan varnarvinnuna. Viktor Jónsson hefði aldrei verið rángstæður ef hann hefði fengið sendingarna í gegn. Tekur reynir sendingun á Daniel aðeins og laus. Daniel Ingvar hirðir hann. Guðmundur og Reynir inn fyrir á Axel. Pontus er á undan í boltan og ekkert dæmt hér, bara hornspyrna. Og þá kemur skipting. Það er leikmann númer 16 Orri Þórhallsson sem kemur inn á fyrir Hákon Inga. Hákon Inga. Það er bara svoleiðis. Hann náði ekki að setja mark sitt. Já, ekki mark. Hann var óþægilegur fyrir varnarmenn. Hann setti mark sitt á leikin en hann setti ekki mark í netið. Já, Hákon Ingi Jónsson kemur á velli hérna. Já, og Orri kemur í hans stað. Já. Svona, maður myndi halda að þetta verði þægilegra fyrir
Hafsendapar Skagamanna í kjölfarið. Farið aftur út á Reyni. Reyni reynir að komast fram hjá Dan Linga, gekk ekki. Skiptingin yfir til hægri, Daniel er að taka hennar niður. Lyftir honum inn á teiginn og þarna var Máni við það að ná að stýra þessum á marki, gekk ekki. Reynir. Gísli vinnur ágætlega tilbaka hérna. Reynir kemur honum inn á teiginn. Pontus skalla frá, það er frákast þarna fyrir þetta varnarmanni eða slæsaði hann. Það var Oliver Dagur sem átti þetta skot. Viktor gerir frábærlega hérna og brotið á honum hér eða hvað, er það bara innkast. Arnleifur kastar inn á Haug, Haugur á Viktor. Viktor haldið í hann og aukaspyrna dæmd. Sýnist vera skipting á leiðinni hjá Skagamönnum. Sjáum aftur þetta skot hérna. Nei, þetta er bara... Það fengi að rúlla að hann hendaði innkasti. Já. Steinar að búa sig undir að taka þessa aukaspyrnu fyrir IA. Lyftur honum, snýr hann inn að markinu. Og boltinn dettur í teignum. Haukur vinnur skallan en það er ekki að finna samherja. Arnleifur síðan skrítin sending tilbaka hana. Árni Marino út úr markinu og þarf að renna sér í hann hana. Þetta var áhugaverð sending hjá Arnleifur. Máni komum bara með hann upp á hotfára þarna. Ekki algengt að sjá þetta á 67. mínútu. Sigurvinn. Eftir að henni gegn. Pontus gerir ágætlega þarna. Vel gert hjá Hauki, finnur Steinar. Steinar nær að stökka upp úr einni tæklingu, annarri tæklingu, þriðju tæklingunni og sendingin utalega en Gísli nær að halda þess inn á. Reynir kemur þá og aukaspyrna dæmt hér fyrir brot á Steinari Þorsteinsssyni, væntanlega. Það er gríðarlega áhugavert að hann skuli bíða svona lengi með að gefa hagnaði. Já, sjáum hérna á hvaða tæklingu er það. Þessi sennilega, eða er það þessi? Já, það er þessi Virðist það að vera þessi þriðja með staðsendingun aukaspyrnunni. Það er skipting á leiðinni hjá Skagamönnum. Og hann er að spjalda 2. Já. Daniel Ingvar og hvort það var Guðmundur Karl eða Sigurvinn sömuleiðis. Hann er rétt áður. Ætli það hafi verið fyrir sitt hvora tæklinguna? Já, pottitt. Já. Það er pottitt, sko. Harman Ingi Finn Bóðarsson er að koma inn á fyrir Skagamenn og það er þá mjög líklega fyrir Daniel Inga. Já. Haukur. Skagamenn ákveð að taka þetta stutt hérna. Haukur út á Arnleif. Haukur skiptir yfir til hægri. Þetta er vel gert hjá Haukur. Gísla, hann í fyrstu snertingu inn á Steinar. Steinar aftur út á Gísla. Gísli fer í fyrsta í fyrirgjöfina. Arnleifur nær að taka frákasti, kemur honum illa fyrir sig. Haukur nær hann að nær skotinu en það er hátt yfir. Já, gerði vel í að koma sér í stöðuna en skotið ekki alveg nægilega gott. Já, ekki ánægði með sig hana. Ég er hins vegar búinn að vera ánægður með Hauk núna undanfarnar mínútur þar sem hann er bara að koma að sækja boltan og aðeins svona taka yfir og fara að stýra því sem að fer fram hérna á vellinum. Og það eru eiginleikar sem hann hefur, gæði sem hann býr yfir og hann bara þarf að vera miklu duglegri að sýna það því að hann er svo ofboðslega góður í fótbolta. Já, það er Gísli. Jóhannes Vald tekur straugið upp í horni hérna. Jóhannes fer á vinstri fótinn.
Lyftur hún síðan inn á teiginn að Steinar Þorsteinsson með skallaninn. Hvílík Ótrúleg varsla. markvarsla hjá Sigurjóni Daða. Wow. Af bara engu færi. Steinar gerði allt rétt, hann þurfti bara að stýra honum á netið en það er ekki hægt að skora ef að þetta er Þetta markvarsla. var markvarsla í heimsklassa. Já. Ég get bara, Wow. og þetta er ekki að það sé verið að skalla í hann. Nei, Hann er engan að bregðast við. Sko. Já. Þetta er Steinar með hotspinnuna. Sigurjón kýlir frá og síðan er Reynir sem er að framlengja þetta. En kemur skiptingin hérna yfir á Steinar og allt annað líf í skagaliðinu Já. hérna í síðara hálfleiknum. Pontus, hann er að skalla hennan fram völlin, Haukur framlengir og fær síðan högg á Já. sig og Rétt. réttilega dæmd aukaspyrna. Oliver Dagur fór hérna í hann. Ekkert við þess að segja, Nei. en Fjölnismenn mótmæla á bekknum. Sjáum þetta hérna, það er Haukur sem skallar boltan Já. og fær síðan högg á hnakkan. Voru þetta að fara ekki að blæða, það er 9 aflitaður sko. Já, Skagamenn hafa eitthvað ákvað að býða með þessa skiptingu. Já. Það er kannski bara því að það er ágætist taktur í þessu og það styttist í markið, það er alveg klárt. Steinar snýrist að inn að markinu en Það er Sigurjón bara Daði vel kemur gert. út og lesi þetta vel. Staðan ennþá 2-0 í Grindavík og ennþá 2-0 á Selfossi. Bæði heimaliðin þar einum færri. Eins eru Fylkismenn komnir yfir gegn KR á heimavelli. Já, 3-2. 3-2 í bestu deildinni. Já, það er vel gert. Steinar á Pontus. Færist boltinn eins og þú talaðir oft hérna í fyrirháleik. Hann er að færast miklu hraðar á Miklu hraðar. milli kantana. Og miklu oftar inn á miðjuna. Og það held ég að sé bara tilkomið vegna þess að Haukur er að koma og biðja um boltan. Jóhannes Val á Viktor. Viktor á Steinar. Steinar skiptir síðan yfir til hægri á Gísla. Þessi er of Frábær skipting. langur aðeins. Gísli lagst það bara ekki alveg að kveikja á þessu. Nei, hugmyndin góð hjá Steinari. En þetta er bara nákvæmlega það sem ég var að tala um í fyrri hálfleik, að boltinn kemur þarna upp á Viktor og þar að leiðandi inn í miðjuna og þá er hægt að leita að svæðunum út því að þegar einn hafsend stígur upp með Viktori þá þurfa allir hinnir að draga sig inn og þá er meira pláss út á vængjanum á bakvið. Einmitt. Jóhannes yfir á Arnleif. Hann tilbaka á Árna Marino. Árni á Jóhannes. Steinar nær að snúa. Finnur Arnleif út í vinstra megin. Arnleifur gerir vel brotið á honum síðan hérna eða hvað? Jú, það er dæmt fyrir rest. Þetta er held ég réttu dómur. Engin hagnaður. Nei, það var engin hagnaður af þessu. Það er alveg klárt. Og enn einu aukaspyrnan hérna á mjög svipuðum slóðum. Reykistefna hérna í gangi fyrir framann teginn. Steinar snýr þetta inn að Góð markinu. fyrirgjöf, Yndi Áki skallar framhjá. Það er ansi nálægt þessu núna Skagamenn. Já, þetta liggur í loftinu. Alveg klárt mál og það verður að herja bara á þetta og keyra á þetta svona áfram því að ef að trúin fer þá er þetta búið. Yndri þessi skalli bara hárspreitt framhjá stönginni Já. en alveg svona grunnsamlega frýr. Já. Ég held að þeir sé að gleyma því eins og margir aðrir eins og ég sagði á hann að Indri byrjaði náttúrulega sinn meistaraflokksferil sem framherji og það má ekki gleyma honum inn í tegnum og í kringum hann. Daniel Ingi lyftir þessu fram of langt fyrir Gísla og Sigurjón kemur út.
Kemur langur bolti fram, of langur fyrir Mána Austmann. Steinar gerir þetta vel, finnur Hauk. Það er nákvæmlega það sem gerist. Þegar Haukur er farin að koma niður og sækja boltan og fá hann oft, þá þurfa þær að pæla miklu meira í honum og þá opnast miklu meira pláss fyrir Steinar eins og þarna í þessu svæði. Það er búið að gerast núna 2-3 svar. Langur bolti fram, Daniel skallar frá. Jóhannes Val. Svona eins og síðari hálfleikurinn hefur spilast að þá væri nú eiginlega grátlegt ef að Skagamenn uppsker ekki mark. Já, alveg klálega. Þeir eru búin að vera bara miklu sterkari hérna í seinni hálfleik. Steinar fyrir á Jóhannes Val. Jóhannes með boltan fyrir markið en það er fyrirliðinn Hans Viktor Guðmundsson sem er fyrir henni. Skagamenn halda áfram að pressa. Skipting framundan hjá Fjölni. Kemur boltinn inn á teiginn. Sigurjón slær þetta frá. Allt þrengtur þarna. Pontus á Arnleif. Steinar laus út á kantinum. Sendingi frá Arnleifi. Arvarslaug tvöfaldskipting hjá Fjölni. Vilhjálmur Yngvi Hjálmarsson nummer 17 að koma inn á og Bjarni Hafstein. Bjarni Þór Hafstein nummer 20. Já, Arnleifur opinn þarna, boltinn skoppaði rétt eftir hann leita upp á honum. Það er Máni Austmann sem kemur af velli sýnist mér. Já. Og Sigurvin sýnist mér vera haldur hérna, hann er henni út af. Tvöfaldskipting hjá Skagamönnum sem leiðis. Káringa búinn að jafna á móti Fylki. Hlynur Sævar og Steinar Þorsteins að koma að velli. Já, Steinar Þorsteinsson alltaf kannski ekki komin í 90 mínútna form. Nei. Sérstaklega ekki á svona velli sem er þungur. En Steinar búinn að vera virkilega sterkur, sérstaklega í síðari hálfleikum. Já, og bara gríðarlega mikilvægt að fá hann inn og það sást líka mjög greinilega í leiknisleiknum hversu mikilvægur hann mun koma til með að vera þegar hann verður 90 mínútna maður í 100% standi. Inn á komu mjög spennandi leikmaður Ármann Ingi og sömulegis Jón Gísli sem við þekkjum aðeins betur. Já, Jón Gísli kemur bara í hægri bakvarðarstöðunum. Sýnst Ármann Ingi í rauninni koma bara inn á miðsvæðið. Já. Kannski tekur hann hlaupið upp í vinstra hornið, fær ekki boltan. Þarna hefði Val bara að koma með hann, Arnleifur var með honum og það hefur verið 2 á móti 1. Já. Jón Gísli hinn á Hauk. Jóhannes tekur hlaupið utan á hann. Áhugaverður Hafsend núna, Jóhannes Val farin að leyfa sér að taka bara þessi hlaupið upp vænginn í overlap og hvað hérna. Getur tekið manninn úr bakverðinum, en hann tekur ekki bakverðin úr manninum. Það er ekki bara þannig. Það er hárrétt. Þá koma Fjölnismenn. Axel. Arnleif til varnar, gerir vel. Og finnur Daniel Inga. Daniel inn á miðuna á Finnboga. Ármann Inga, pappan setur í Finnbogi. Já. Þessi kemur út úr þessu. Jóhannes Val er gríðarlega sterkur. Fótavinnan hjá honum er gríðarlega góð. Já, hann gerir þetta vel. Það vannur því að vera í akkurat þessari stöðu og líður vel í henni. Jóhannes tekur þetta stutt hérna. Haukur enn að fá boltan hérna yfir á Pontus. Pontus á Indriða. Indriði út til hægri, Jón Gísli. Jón Gísli snöggur að koma honum inn á teiginn. Það kemur hlaupur á Daniel Inga. Daniel nær ekki að koma sér að markinu. Setur hann tilbaka á Arnleif. Hann með boltan fyrir í fyrsta. Hans Viktor skallar frá. Haukur með frákast. Haukur skiptir yfir á Jón.
Jón lyftir út á kantinu Daniel Inga með nóg pláss hérna. Hann tilbaka á Haug. Haugur inn á teginn, þeir skalla frá. Ekki nógu góð sending hérna inn á teginn. En Skagamenn vinna boltan aftur. Sýnist Haugar Andri bara að vera komin í einhvern ham. Hann vill bara endalaust vera með boltan og líður alveg óbúslega vel með hann. Jóhannes út á Arnleif sem að lyftir hún síðan inn fyrir og Daniel Inga. Hann nær þessum, setur boltan fyrir og það er Ármann með skot sem að vann á leiðinni framhjá sýndist mér. Já, vel gert að koma svona í boltan og ná allavega aðeins að stýra honum en óöppin að hann var ekki að leiðin á ramma. Frábær sending hjá Arnleifi hérna inn fyrir og fyrirgjöfin góð. En þarna vantar bara herslumuninn. Þarna hefði líka mögulega vantað eitt lítið kall frá Viktor Jón sem var búinn að hlaða því, sko. 10 mínútur eftir og þá er völlurinn farin að bíta. Ég ekki svo að það sé frekar tíminn á klukkunni heldur en völlurinn hjá Reyni Haraldssoni. Hann vill stoppa leikinn, eyða tíma. Getur ekki verið með krampaði kálunum en með sokkana svo neðarlega. Þrengi ekki neitt það. En Fjölnismenn hanga ennþá á þessari forystu. Það er því náttúrulega ótrúlegt ef það er náð því út leikinn. Það er gert til Bjarnar Þór. Tilbaka. Kemur boltinn inn á teginn. Axel leggur hann út, Guðmund og það er 2-0 Fjölnir. Það er ekkert eðlilegt. Guðmundur Karl Guðmundsson, reynslu boltinn, kemur Fjölnismönnum, ég ætla að leyfa mér að segja með við síðan hálfleikinn óverðskuldað 2-0 yfir. Mjög svo, þeir hafa alltaf fengið sókn hérna í síðan hálfleik. En það er bara það sem sker úr, það er bara nákvæmlega það. Þegar að sóknin kemur, þá kláraðar hann að Skaginn er búinn að liggja á það. Sjáum hérna en Axel næra fær góðan tíma til aðtæmna sig og skoti fer í Jóhannes Vall hérna. Já, ég setur bara rassinn í þetta og veit ekkert hvert boltinn fer, þannig að eðlilega skýst hann bara á honum og fram í Árna Marino. Þá verður bara að standa þetta aður. Og ef að brekkan var til staðar, þá er hún tvöfalt brattari núna, það er nokkuð ljóst. Og Skagamenn ennþá að bíða eftir sigri hérna á heimavelli þetta sumarið. Skagamenn halda áfram. Framundan hjá Skagamönnum er útileikur gegn Ægi í næstu umferð, 9. júní. Næsti heimaleikur er gegn Þrótti Reykjavík og svo Selfoss úti. Já, þetta eru 3 leikir sem á að taka 9 stig úr. Það er krafa hér á Akranesi. En það er nú eins og þannig það þarf að hafa fyrir þeim. Heldur betur. En ég ætla að leyfa mér að segja að spili liðið alla leiki eins og þeir hafa spilað þennan síðara hálfleik, þá er ég allavega bjartsýnni heldur en ég var í hálfleik. Já, alveg klálega. Fyrir mitt leyti. Ég verð að vera sammála því, en staðan er bara orðin. Nú þegar alveg ansi erfið. Því að enda þetta svona að þá skal ég komið 8 stigum á eftir efstu liðum. Já. 8 stig er ekkert grín. Stefnir allt í að Fjölnismenn haldi toppsætinu. Já, með 13 stig er ekki. Jú, Þróttarar búin að minnka munn í 2-1 á Selfossi. Já. Og Aftureldingar að fara í 13 stig sem er leiðis. Já. Og þau skilja þá Grindavík eftir. Já. Gerum það. Það er jöfna stigum fyrir þessa umferð.
Árni Salvar og Breki Þór að gera sig klára að koma inn á hjá IA. Langur bolti fram eða upp fyrir Reyni að koma þessu frá. Guðmundur Karl. Jón Gísli vinnur á honum boltan. Viktor fer í pressuna, vinnur boltan. Viktor síðan inn á teiginn, allt of hár í gegnum allan pakkan. Arnleifur endanum mættur þar. Setur hann aftur inn á teiginn, skalla frá. Haukur Andri tekur frákast, setur hann tilbaka á Pontus. Skagamenn halda áfram pressunni. Og enn kemur Jóhannes Valli í overlappið. Viktor skallar þetta aftur inn á teiginn, koma þessu frá. Pontus. Orri nær að vinna boltan og þarna guldspjald á Pontus Lindgren. Þetta var alveg einstaklega klöfulegt hjá Pontus Lindgren. Já. Hann horfði á Orra að koma og taka þessi boltan. Afturhelding 3-0 yfir í Grindavík. Það er bara leiklokið þar. Já. Daniel Ingi kemur af velli hér. Árni Salvar Heimisson og Breki Þór að koma inn á einni fyrir Gísla Laxdal. Já. Nóg eftir, Já, segir Jón Þór við varamennina sem er að koma hérna inn á. Vill fá framlag. Já. Daniel Ingi átti ágæti spretti hérna í síðar áleiknum eins og margir aðrir. Ég sammála mér því að eiginlega allir nema Viktor Jóns. Þú veist, hann hafa verið svolítið týndur. Já. Fengi boltan einu sinni tvisvar en það er ekkert mikið meira en það. Það er ofboðslega dýrt þegar að liðið okkar liggur á andstæðingnum og margir boltar komin í teig að hann sé ósynlegur. Já. Það er ekki að vantar tengingu einhverja milli fyrirgjafar og hlaupa og það sé ekki svona samstillt einhvern veginn. Honum til varnar að þá finnst mér hans líklegt að hann sé leikmaður nummer 1, 2 og 3 sem er passaðurinn í dag. Akkurat. Koma Skagamenn. Halda áfram að reyna. Rétt rúmar 3 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Sendingin ekki nógu nákvæm hjá Pontus. Þetta var reyndri Jón Gísli. Ármann Ingi gerir ágætlega þarna. Jón Gísli missir hann út af. Fylkir 3, KR 3, það er stuð í Árbænum. Já, heldur betur. Það er bara svipað og þeir eru mættist í bikarnum daginn. Sem endaði 3-4. Tilbaka Árna Marino. Skagaliðinu hefur ekki kannski gengið að ná að byggja upp þessa sömu pressu aftur eftir þetta mark. Svolítið vindurinn sleginn úr þeim vantanlega. Axel fyrir í árásina. Tilbaka á Orra. Orri inn á teiginn. Jóhannes Val skallar frá. Árni Salvar skallar lengra frá. Vilhjálmur. Snögg sending hérna frá Oliver. Út af. Aðstofþjálfur Ægis, Baldvin Már Borgarsson er búinn að sjá nóg og hann er farinn. Já. Árni Salvar með boltan inn á teiginn. Viktor fer í skallan. Breki tekur frákastið. Það er að vinna hann aftur. Viktor fellur við og það er vítaspyrna dæmd.
hvað er hér? Þetta flaut hafi bara verið til þess að reyna að reka menn í burtu. Já, Fjölnismenn á bekknum ekki sáttir, getur séð þetta aftur hérna. Þetta er Salvar með fína fyrirgjöf hérna, Viktor í baráttunni þarna. Það verður Breki bara að láta heyri í sér. Og hér er Viktor, já hann fyrir bæði boltan og mannin með sikkorinn fótinn. Viktor Jóns á punktinn. Já, þetta er alveg soft, ég get alveg getur kastað líflínu hérna. Og verður að klára þetta. Og Viktor gerir það miklu öryggi hérna, 2-1. Og þetta er ekki búið, uppbótartíminn að hefjast, hver sem hann verður. Og Fjölnismenn á bekknum enn að kvarta yfir þessum dómi. Já. 5 mínútur bætt við og Skagamenn eru mjög ósáttir með það, vilja fá miklu meira heldur en það. Já. Það er eiginlega bara brot á Jóhannes Val, það er ekki sem neitt annað en leikmanninn. Skildu Skagamenn eiga til jöfnunarmark hér. Jóhannes á Indriða, hann út á Arnleif. Arnleifur lyftir þessu inn á teiginn, fullt af gulum treyjum þar. Hann á að skalla þetta frá, Haukur fer í frákastið, heyrðir það. Árni Salvar og Jón Gísli. Jón lyftir þessu inn á teiginn, boltinn siglir í gegnum allt. Haukur enn einu sinni. Ef þetta var í körfuboltaleikur þá var hann frákasta hæstur. Já, klárt. Jóhannes lyftir þessu inn á teiginn, inn á að skalla þetta frá. Og Guðmundur Karl framlengir. Tilbaka á Átna. Já, þeir Arnleifur missi boltan hérna, Axel Freyr leggur af stað. Arnleifur í hörkutæklingu og þetta er væntanlega guldspjald á Arnleif. Það er rætt vel gert hjá Axel Frey, stegi hérna bara fyrir til þess að hann myndi örugglega að tækla sig. Já. Það reynir aftur, lagstur, Axel liggur. Það eru fælt að tefja hérna að nota allar leiðir hérna, ef það er guldspjald þá má sjúkraþjálfarinn auðvitað koma inn á þess að Axel fara út af. Þeir eru bara skipuðu sjúkraþjálfarinn inn á og það er ekkert að Axel þannig. Nei. Já, hvernig gott við kíkjum á vítaspyrnuna aftur hérna meðan þetta er stopp. Ég sagði að hann í þarna hefði viljað að Breki myndi láta vita af sér. Já, hann er í betri stöðu til að taka hann þarna. Viktor sækir þetta. Þetta er ákala soft en vissulega fer hann með fæturna hann í sikkur áttina. Önnur fer í Viktor hinn í boltan en hefði þetta verið hinum megin hefði við ekki verið sáttir sko. Nei, klárlega ekki. Axel út í teginn, Jóhannes Val kemur sér frá og boltinn berst aftur á Árna Marino. 3 mínútur af þessum 5 liðnar, auðvitað bætist aðeins við hérna við þessi meiðsli hjá Axel. Við gætum átt eftir einhverja 3 mínútur í viðbót. Já, sennilega. Arnleifur, Skagamenn virðast eiga nóg eftir hérna. Arnleifur, góður í stuð, yfir á fjársvæðið. Viktor í skallanum, beint á Sigurjón sem var vel staðsettur. Út við stöng, leik lokið Grindavík, lokatölur þar, Grindavík 0, Afturelding 3, lokatölur á Selfossi, 2-1 fyrir heimamenn. En hér eru Skagamenn að reyna hvað þeir geta að kreista fram jafntefli hérna. Pontus, kemur hérna skalla. Kemur hörku tækling hérna frá Bjarnar Þór en Jóhannes Val út á Arnleif. Fjölnismenn ná að loka á þetta. Jóhannes Val á Indriða, hann út á Arnleif. Arnleifur
leitar að fyrirgjöfinni, vinnur hotspinnu. Það þurfa allir að koma sér inn í bara. Það Breki Þór sem að tekur þessa. Og Árni Marino Einarsson kominn inn á teig. Já. Boltinn inn á teginn og það aukaspyrna dæmd. Þetta ofboðslega klaufalegt. Og þeir liggja 2 núna. Sjáum þetta aftur. Þarna veit ég nú ekki. Árni Salvar kemur á ferðin inn í hann. Inn í Sigurjón. Já, var brotið undan. Já, okay. Ég sá nú ekki hvað gerist þar. En já, hann rasar þarna og lendir á Jóni Gísla, þannig að það eru hvort að það er verið að dæma hrindingu þarna á Indrið Áka. En nú er uppbótartíminn liðinn en hann hlýtur að lengjast við þessi stopp. Nokkuð bolti fram. Arnleifur gerir þetta vel. Sendur hann fram á við. Indrið Áki eldir. Hans Viktor komið sér frá. Haukur á Jóhannes. Jóhannes. Þessi vilti bara koma í teginn. Axel. Og Orri síðan, Jóhannes næra að stoppa hann eða hvað, nei, Orri gerir vel, setur hann í gegn, Axel á fleygiferð, Pontus er undan, en missir hann, nei, hann heldur hann inn á, Arnleifur, næri ekki að koma honum fram völlin hér, reynsa þetta upp í stungu, þetta er ekki búið, segir dómarinn, þú þurfum að fara að fá bara hérna, hérna Heil Mary bara, akkurat. Haukur Andri á Jóhannes Val. Það má ekkert bíða of lengi. Finnur að finna Viktor. Arnleifur tekur frákastið, setur hann inn á teginn. Þeir ná að koma þessu frá. Hver annar en Haukur er í boltana þar. Þeir ná að koma þessu frá og þar kemur loka flautið. Og 1-2 tap. Staðreind. Og Fjölnismenn fagna eðlilega. Þeir halda toppsætinu. Fari 13 stig eins og afturhelding. Já, bara gríðarlega sterkur sigur fyrir Fjölni. Bara virkilega vel gert að halda, bara að lifa af þessa pressu frá skamunum frá svona 50.50 til 70.50 mínútu og ná svo að tvöfalda fórstuna bara á einni sókn í síðarháleik. Og það þarf ekkert meira til og þeir gerðu þetta bara virkilega vel. Akkurat, en ég myndi nú halda að skagamenn með við það sem þeir lögðu í síðarháleikinn hljóta að vera gríðarlega svektir með að fá ekkert út úr þessu leik. Já, alveg klárlega og einhvern veginn er þetta búið að vera svolítið mikið sama sagan í flestum leikjum að Skaginn er að ná góðum kafla miðjan í seinni hálfleik og eftir að hafa lent undir og svo kannski í mestalagi að ná að berjast fyrir einhverju jöfnunamarki undir lokin og þetta er bara ekki nógu gott. Nei. Það er bara ekki nógu gott að sé að fá lið í heimsókn hingað á Akranes og það sé staðan að það er ekkert annað hægt en að berjast fyrir jöfnumarki í lokin. Það er bara, við gerum meiri kröfu og leikmenn verða að gera meiri kröfu á sjálfan sig og þurfa að fara að axla meiri ábyrgð á gengi liðsins. Algjörlega, það er spurning hvort að við rifjum upp mörkin. Fyrst var það Hans Viktor Guðmundsson sem að skoraði fyrir Fjölni. Slísalegt mark svo sem. Já, vel gert hjá Hansi. En vel gert. Það var síðan Guðmundur Karl Guðmundsson sem að tvöfaldaði fórustuna á 82. mínútu eftir í rauninni bara nánast einu sókn Fjölnismanna í síðara hálfleik. En Axel gerir þetta vel og í rauninni Árni Marino sigraður eftir að boltinn við komum í Jóhannesi Val síðan fengu Skagamenn vítaspyrnu. Sjáum dóminn hér eftir fyrirgjöf frá Árna Salvari að þá nær pressaður á boltan og Viktor. Já, mér finnst þetta alltaf soft. Já, en úr spyrnunni skoraði síðan Viktor Jónsson af miklu öryggi en þetta duði ekki til. 0 stig úr þessum leik og
já, Skagamenn ennþá að leita að, við töluðum það hérna fyrir leik, mikilvægt að reyna að tengja saman sigurleiki, það tókst ekki núna. Nei. Hvernig sérðu framhaldið, Sverrir? Skaginn að fara inn í 3 leiki eins og talaður á móti Ægi, Selfossi og Þrótti, þar sem að ég trúi bara ekki öðru en að menn nái að svona aðeins að mótivera sig og stappa sér stálinu og sækja þar bara 3 stig eftir 3 og ég hef fulla trú á þessu strákum og ég held að þeir geti allt sem þeir vilja og þeir verði einhvern veginn bara að finna það innra með sér og hver og einn. Mér finnst allt og fáir vera tilbúinir til þess að stíga upp og allt og fáir vera bara einhvern veginn eins og ég sagði á hann að axla ábyrgð á gengi liðsins og axla ábyrgð á hverju sókn fyrir sig og bara taka ábyrgðina til sín. Mér finnst of lítið það og það svona það sem að maður farin að kalla eftir dálítið mikið hérna á Skaganum. Akkurat, ég tek undir það en við förum nú að ljúka þessari útsendingu. Ég þarf að þakka mörgum, Snorri Kristlinsson á myndavélinni, Ingimar Elvar Ágústsson og Heiðar Már Björnsson sem stjórnuðu þessari útsendingu, Björn Björnsson sem var í hörkuhlutverki fyrir leik og fyrir viðtölu og var með þér í panelum. Sverrir Már, takk kærlega fyrir þitt framlag. Takk sömuleiðis. Sjálfur heiti ég Örn Arnarsson og minn ykkur á að þið getið fylgst með dagskráni okkar á iatv.is og séð alltaf það sem framundan hjá okkur. Þangað til næst, þá bara þökkum við ykkur kærlega fyrir í kvöld.